«Сув» яхача проекте дакъа лоацача мехкаршта хьалхашка лаьтта яхьаш чакхъяьннай. ХӀаьта проект йисте йоалаш чаккхе хиллехьа, царга дукхагӀа ха я экскурсех баха а, мастер-классашка дакъа лаца а, къаман цӀихеза нах бовза а. Кхы а мичахьа баха хилар мехкарий, хӀанз тассар хьоашал, фу хьаийцар шоашта, хьажа укх программе. Моаршал да шуга, мехкахой. Тахан тхо кхаьчад вай ГӀалгӀай паччахьалкхен исбахьален кхоллама музее, Карабулаке я из. Е мехкарий а боалабеш. Оаха дӀахьокха лаьрхӀад, мишта хьалха баьхаб гӀалгӀай. ЛаьрххӀа отдел я укх музее. ХӀанз цига дӀачухургда вай. Ер художникий выставки зал я. ХӀанз тахан гой шоана цхьа экспозици я укхаза болх беш. Бакъдар аьлча, сона сайна яйнац ер экспозици. Вай дӀачухургда этнографически оалача зале. Е хоза мехкарий боалабеш я никъ са шун цига тахан. Е мехкарий вай мехка бувцаш массанена хозаш ма бий, тахан ераш вайцига баьхка тхона геттара хоза хет. Тхога хаьттача, оаха дӀахьокха лаьрхӀар фу дар аьлча, Ӏа новкъостал деш. Мишта баьхаб гӀалгӀай хьалха? Фуд цар къердаш хиннар? Этнографически е проект я тха, лоамарой вахар оал укх наха, оаха кхыча тайпара сакли горцев XIX века яхаш я, но тахан вай вайнаьха мотт бувцарах вай иштта да. ТӀаккха е проект оаха дӀайолаеча хана эггара тха керттера латташ дола оаха оттадаьр дар вай хьакхувш боагӀаш болча вай дезалашта, ер мо болаш болча мехкаршта, вай гӀалгӀай бахар, вахара никъ, Ӏадаташ, цар леладаь хоза хӀамаш, дика хӀамаш дӀадувца аьнна. ХӀанз шоана гучабесса укх чу оаха оттадаьраш манекенаш я, цу манекенашта оаха хӀара ха йолаш вола саг ва оттаваьр. Керттера оаха укх чу хоаваьр ва воккха саг. Тахан оаха укх тхай проекта юкъе керттера хьахьокхаш да вай къоаной, вай хьалха денз хьабоагӀаш бола лерхӀам. ХӀанз ер къоано вагӀарга хьажа шоана ховргда, хӀана хоаваьв оаха, магӀа ваьккха. ХӀана вагӀа, хӀана латт ер берригаш укхун ур. Латташ вола ер зӀамсаг шуга хаьттача, мала хулаш ва ер укхун? ХӀана латт ер иштта чӀоагӀа денна ший дегӀ нийсдаь? Ер къоано оаха даь-да лоархӀаш ва, укх даь-дайна виӀий дезал ба ераш. ТӀаккха ер зӀамсаг оаха укхунна деннар 18 шу да, ер 18 шу даьнна зӀамсаг хьалха денз цар тӀабувхаш хинна гӀирс, цар латтар, цар ладувгӀар, укх зӀамсагаца оаха хьахьокхаш да. ТӀаккха ер кхалсаг шоана ма гарра укхунна сискал кхача Ӏооттабеш йоаллаш я. Укх дезала нана я, ер укхун нус хулаш хул тӀаккха. ХӀана ва воккха саг керттера хоаваь? ХӀана багӀац ераш укхунца укх шу тӀа ховш баь? ХӀана оттаду эггара хьалха воккха сага сискал? Иштта укх насо ше оттадеш долча, деш долча гӀулакхаца хьахьокх, эггара керттера вай хьалха денз, вай даьй хана денз хьабоагӀаш бараш вай боккхий нах болга. Сискал вай хьалха денз хьайоагӀаш бола кхача ба оаха хьахьокхаш. Шоана ма харра, хьалха денз сел тайп-тайпара хинна беце, дукха чулоацам болаш хиннаб из. ШурагӀа даь дукха даараш ма хиннадий, сыр, масло оалачул хозагӀа да из даьтта нахча аьлча. ТӀаккха оаха беш болча экскурсионни болха оаха иштта из берашта дӀакхетаде, кегийчарна, дукха кегий бараш хул ца ховш, уж дӀакхетаду оаха. ТӀаккха хӀанз ер ягӀаш йола йиӀиг гургья шоана, ер оаха 17 шу даьнна лоархӀаш йиӀиг я, укх зӀамигача сага йиша лоархӀаш я ер. Укх воккхача сага виӀий, йиӀий дезал хул ераш. Шуга хаьттача, фу болх беш йоалл ер, фу деш я? Тха цар доаккхаш. Пхи цхьалха доаккхаш, шоай гири чуерзаеш тӀехьа, шоай Ӏан заман ший болх беш я из йиӀиг. ХӀана аьлча, из ферт хилалехь кхы а барзкъа де, маш, кӀа хьаде, вайна хатта ма харра, маш цӀагӀа хьабеш ма хиннабий, цу мо долаш долча хьадаьш, ший кийчо яьча тайнашца цхьана хьадеш хиннад из. ТӀаккха из йиӀиг оаха хьахьокх, из тха датта а датта, из тха къаж а даь, из тха цхьалха а даьккха, из нийсдаь, цох тӀехьара хьахулаш дараш да уж тайнаш. Цу тайнагӀа вайна ма харра маш беш хиннаб, цу хана хьабаьш болча машах хьадаь, шоана хьажа безам бале, шоана чам бале, дӀа хьалъуллаш чокхий да тха. Уж чокхий Сибрех Ӏо а дихьа цӀадена да, тхона музея совгӀатана денна да из. ТӀаккха из маш мишта хиннаб цох кулг техача, из гӀоргӀа долаш кӀада да из, цхьа са долаш, низ болаш кӀада да. ТӀаккха вайна ма харра аьшкаш хинна мича хиннай етташ, тӀаккха из маш хьерчабалара тӀера хиннаб. Из нийсбе цхьацца хӀама хиннад, метта кӀал деле, нийсде, дӀайолаш, иштта цу тайпара нийсъеш хиннай. Из истингех кӀувс оаха хьахьокхаш ба, укхаза ши автор ва оаха хьагойташ вола. Аьсет Хамхоевай кӀувс ба, Раъшат Ахильговай кӀувсаш да. Шоана массанена укх мехка бовзаш кхалнах ба, уж эздий кхалнах ба. Оаха хӀанз цу йиӀиго беш болча болха тӀагӀолла да хьаоттадеш хьалхара дола масал да. Цо къаж деш дола тха бос малагӀа ба. Цу бесага хьажа хов вайна из дӀа Аьсето баь болаш бола кӀувс, басар даь доацаш долча тхагӀа баьлг, Раъшато баь болаш бола кӀувсаш. Цунна тӀагӀолла да дӀахьокх оаха цу хана, цу тхона кӀадашта маш беча хана вай кхалнаха басараш де тайп-тайпара ховш хиннад. Гаьний ткъовронах, цхьацца зизайх, баьцех, уж вӀашкаеш, хьона бӀаргадайна доацача беса, хозача бесах уж басараш хьаде ховш хиннад. Ламаз хьалха вай укх тӀа дора, хӀанз сона а дагадоагӀа, са даь-нанас, Дала гешт долда, цу тӀа дора, цу мо цӀока тӀа аьле дора, хӀанз кӀувсагаш да. УстагӀа гӀурбан бийча, цхьацца гӀулакхагӀа мовлата бийча, цу тӀара геттара из хоза хийттача, цун из цӀока Ӏойоаккхар, цун сулу дей, сулу яхар фуд ховргда ма дий шоана. Из кӀаьдъяь, кийчъяь, йитта а йитте, хоза нийсбе цӀагӀа лелабора, из мо болаш дола, хӀанз-м кӀувс оал ер, цӀока Ӏодулла оалар. Ӏокорчаделла йиӀиг цӀока оалар, дагадоагӀа сона из. Музее баьхкача мехкарий теркам тӀаозаш дар бӀарга мел дайнар. Евлоева Аьсета хӀара дош лоацаш ладувгӀаш хиларал совгӀа, йиш еце а, безам бар хӀаране экспонатах кулг тоха а, уж мишта хьаяьй хьажа а. Музея этнографе зале хьахьокхаш да гӀалгӀай кхалнаьха а, мехкарашта а юкъе къердаш хинна къаман духар. Бесах хоза. Догам ший-ший тайпара долаш, мехкарий безам тӀаозаш дар чокхе ший кочамаше. Мехкарий, шоана тхьовра денз шоана чам чубена, шо хьожаш бӀаргагу сона, оаха Ӏооттабаь болаш болча е гӀирсан. АгӀар е гӀирс тхона тийгар, ер кийчбаьр е художник-модельер Мадина Албогачиева е Хамхоева Лида е. Шоана юкъе е Танзила. Танзилас, шоана хов хургда ма дий, ер цу гӀулакха говзал йолаш йолга, тха музее чу укхо тхона совгӀата тахан укх юкъе яц уж, оаха каст-каста Ӏооттаеш, гойтамашта дӀа-хьа кхухьаш, кхалсага, маӀасага хоза духар да укхо кийчдаь, оаха хоза хеташ укхо денна долаш дола совгӀат дукха наха белгалдаьккхад, дӀа а дийцад Танзилас даьд аьнна. ТӀаккха шоана тӀаювхаш йола хӀама вайна ма гарра хоза ма йий, но ераш бӀаргайча шоана чам хургба аьнна хет сона, цхьацца хӀама хувца, цхьацца хӀама шоашта белгалдаьккха дӀахьо аьнна. Е керта тӀара духар шоана бӀаргагуш ма дий, кура-харц массанена хоза хеташ, хӀаране хьатӀайийха хьажа гӀерташ хул тха цига хьавеча йиӀигашта, чӀоагӀа сакъердаме хоза хет из шийга мишта товха. Сога хаьттача, шуга хоза товгья ер, хоза нийсъяь Ӏотталча, хоза кий ер. Яхе, хоза хийтарах, ший кий товш е яц хьажа гӀерташ яр. Дукхача мехкарашта дагадоахкаш да гӀалгӀай чокхеш. Да а да уж хоза товш. дӀахо ер гойтам шоана бӀаргабайта безам боагӀар тха, укх чу оаха тайп-тайпара гулъяь, керда говзанчаш я, къаьнара хӀамаш я дукха. Укх чу вай леладаь долаш дола, барзкъа тӀа хьатӀадолаш дола духар, тӀехкараш, шалташ, бустамаш, кхалнаьха тӀехкараш, кийнаш, хьалхашка дола дату, дукха хӀамаш я. Укхаза геттара къаьнара датуш да, шо хьоже. Кхалнаьха а, маӀанаьха а. Уж бустамаш да газыраш я, обычный, маӀанаьха, Ӏочуяха йоагӀараш. ТӀаккха хьалхагӀа патронаш ма хиннай уж, цу чу молха оал, порох чу леладеш хиннад, цу хана эшаш хиннай уж, топаш йолча хана, топ еттача хана. ТӀаккха уж топаш дӀа ма яьннайола молха а дезаш хиннадац, цудухьа уж укх чу е кармашкаш дас ма дисадий цу тӀа, цудухьа уж лакхе колпачокаш ӀотӀайийгӀа уже как элемент декора йисай уж. ТӀаккха укхаза шо пример хьоже, ший хила дезача беса духар. Ер Зина Инаркиевас тийга да, ер уже цун йоӀо Ӏайнас тийга да. Ераш царица яхаш да, е чокхе. Ваццалца хьажа а, бӀарг тоха а чам болаш я этнографе залера хӀара экспонат. Цул совгӀа укх зале яр художника Цхьорой Аюпа сурташ а, дахчан хьаяьча хӀамай выставка. Ер деррига укх гойтаме хьахьокхаш мел дар ший яндаре, ший вахача, ший даьмехкара хьунагӀара Ӏалам да. Аюпа боккха чулоацам болаш да из. Вай теркалдац из, ну, из ше иштта, из уйлаш йолаш, иштта Дала из наджал ше яларах, иштта хоза хӀама бӀаргагу цун. Е гӀозарча хьажал, мел хоза кулг говзал я цун. Цо хьа мел деш дола хӀама шоана бӀаргагой да, даже этикеташ оал цох эрсий меттала аьлча. Оаха каьхатах хьа а де Ӏоохкаш. Цо мел даьд, мишта даьд хьажал уж этикеташаш. Хьа а дена, ший дахчах хьа а даьккха, хӀаране ший цӀи ӀотӀаязъяь, иштта Ӏодахкад цо. Аюпас массаза белгалдоаккх гӀалгӀай меттала ший гойтам хьахьокха а, из гойтам хьабела а, хьабаьхкача хьаьшашта шийна оалаш дола дош а гӀалгӀай меттала аьлча, Аюпа хоза хет. Ер композици я «ГӀалгӀа» яхаш шо оаш хӀанз теркам бой. Цу «ГӀалгӀа» яхаш долча доша цу композице юкъе дукха чулоацам баьб цо. Вай гӀирс, вай Ӏадаташ. Дукха хӀама да-кх, хьажал, вай самукъадоаккхаш, вай мел лийкха йолаш йола чӀондарг, пандар, дахчан пандар, из деррига укхо чулоацаш да-кх цу «ГӀалгӀа» яхаш долча цхьан доша. Цунах ховргда вайна вай мохк беза, вай дезаш долга, вай гӀалгӀай аьнна, вай цӀи лакха корта хьалъайбаь, вай дӀахо дӀа-хьа езаш йолга. Хьажал, сона, мехкарий, хоза хетар, иштта цхьацца дошаца оаш «гӀалгӀа» яхаш дола из доккха дош шуга хаьттача, оаш хӀаране фу мала лоархӀ цох? Эггара хьалхардар, эггара кертердар гӀалгӀай сага эздел да. Цунца, гӀалгӀайчунца дувзаденна, хьалхе денз вай дайца хьадоагӀаш да из дош. Сога хаьттача, сий да, сий лораде деза, сий дӀадоале, къам дӀадаьннад. Аз эхь аьнна тӀатохаргда, хӀана аьлча, эггара хьалха гӀалгӀачунга хила дезар эхь, эздел, сий аьле. ЧӀоагӀа ма дой вай из, сога хаьттача, эхь да. ГӀалгӀашта юкъе барт хила беза, барт хет сона. ЗӀамига долаш денз вай хьалкхайдеш, вай хьалдоагӀача хана вай Ӏомадеш дар да цӀагӀа. ВоккхагӀчун сий дери, зӀамагӀвар ше лоравеш, цунга хьажари. Дикал чӀоагӀа эшаш да. Дукха хӀама чулоацаш да. Я тешам, къахетам, лерхӀар, вай мехкараша мел аьннар деррига хьавӀашагӀтехача, гӀалгӀа аьнна, гӀалгӀа да. Укхаза оаха я иштта цхьа саба вайна мехка цӀихеза волаш вола этнограф Мережко Султанас кийчъяь я этнографически цхьацца хӀамаш я. Са хатта безам бар, шуга хаьттача, фу я ер хӀанз латташ ер? Къадан коч аьлча, вай кхы-кхы керта чу доагӀа, къадан сибат долаш вола саг ер вира тӀа ӀотӀайуллаш хиннай, укх тӀа гали, хӀама дукхагӀа ӀотӀадуллаш дола дахча, хьунагӀара дахьаш дола саьргаш, дукха хӀама ӀотӀахувшаш хиннай. Ер кхема оал, Хьалхагӏа хьарне коа латташ хиннай из, тӏаккха ПхьегӀатӏа яхаш оалаш хеза ма хургдий шоана. МоцагӀа ПхьегӀатӏа ваха латташ аьле. ПхьегӀатӏа водаш вола саго шийцани тӏоарска оасаш хьош хиннад, тӏоарска оасаш санна леладеш хиннад. Цунах кога тӏа ювхаш йола хулчеш яхаш йола, маьчеш, хӏамаш еш хиннай цох. Ше цхьацца юртара хӏама дувцаш, шоаш иштта цу ПхьегӀатӏа латташ, ха ца йоаеш, из оас хьа а баьккхе, хиле цу ПхьегӀатӏа, цунцани из кӏаьддеш хиннад. Ераш шоана йовзаш я массанена, йолхьинг, мангал, хьажал, дӏаьха шод, лакха шод шоана йовзаш, вӏалла йовзаш еце, бӏаргайче, сакхетам чубеча ховргдолаш я хӏамаш белла. Говра, гамужа тӏехьа, бугӏан тӏехьа хьатӏехьа тассе, цунцани тӏехьа цхьаъ дӏаволавале, лаьтта оахаш хиннад. Тӏаккха лаьтта аьхача доалаш мичад, лаьтта аьхачул тӏехьагӏа цхьа бахьан кӏаьдде дезаш хиннад. Йол чу яхьаш йола ворда тӏа гӏолла дӏа хьатохаш хиннай ер тӏерг, из аьла паркх тӏера ӏобужа боацаш. Дӏахо шун ераш тӏехьагӏа Ӏомаде безам хургба аьнна хет тхона. Тахан шоаш кхийтта доацар хьа а хатта, тхоашта могача оаха жоп лургда. Е проекте шо дакъа лоацаш долаш, ер чӏоагӏа дика болх ба, хӏана аьлча, оаш укхазара котбоалараш масса баргаш хургбеце, дукха хӏама дӏахьоргда оаш. Аз шоана аьлча, сона хоза хет шуга, хӏанз санна е вай къам дезаш долаш, е Ӏадаташ, е вай гӏулакхаш, е вай эздел, е оаш мел дийца эхь, е хозагӏа мел долаш дола гӏулакхаш дӏахо шоашта, шоай дезалашта, шоай цӏагӏа, шоай фусамашта юкъе дӏахо оаш дӏа а хьоргдолаш, керттера латташ дар шоаш гӏалгӏай мехкарий долга ховш, дӏахо ер чакхдаккха, е проекте шо дакъа лацад аьнна дӏайхьа дахачул тӏехьагӏа шоашта юкъе массаза бувзам болаш, шоашта юкъе массаза безам болаш, шоашта ца ховр дӏайхьа оалаш, дӏахо дӏадаха Дала аьттув боаккхалба шун. Даьла раьза хилва тахан даьхка, шоай къам дезара, укх проекта оаш дакъа лацара.